Sayur asem Betawi pake klentang. Ya, itunya kocok. Sayur asem Betawi itu bening, nggak pakai gula. Rasanya benar-benar asem. Oke, mari makan. Kelentang. Batang daun kelor. Buahnya. Buah. Sayur asem Betawi pakai klentang. Mantap. Si.